Gil. Enggak. Cang di beli. Kenapa? Cing lah beli. Lah. Ini aja nah. Juang, Bang. Oke. Apa kan masalahnya? Oh. Berarti ci kéngkén. Nah. Menyi beli. Juang aja beli, Cang Sang. Menyi beli. Ci. Ci nyuang. Juang beli ini kembali. Enggak, Ci. Ada. Dia masih dengkik nih. Ci nyuang beli maru. Ci beli. Ci beli. Banyak ci nah. Nah. Cang di beli nah. Nah. Cing lah beli. Liu, San. Oh, bo, bo. Mamah beli. Jadi makin lang sih, ya. Mau jadi balik, beli, jadi bocah ngerti. Mana aja deh pelajin nak banci. Enggak. Wak dadi hidup né madan uling unhi, tego main ngatur ayah. Waraga nawang kesenian, nawang etika, melajin agama. Saja. Nawang ané madan tata susila, kéngkén agama nak di Bali pidan. Heeh. Makala agama di Bali tu nak agama seken. Sekené nggih. Agama polos. Polos, eh? Agama tulus, agama lelaku ada sih nak Bali pidan ngorin sastra kéné nyén sing. Kéwala ci harus tenang. Sareng sami nunas mangda tenang nggih. Sampun sirep raga. Sampun neked dija wau. Ci bapak ketarang. Jelo. Oh, nyanak ngredana adané to, ngalih pewuwus to. Nah, mani Tumpek Wayang jani purnama. Atep liu ja jani né di tahun mulai tahun lalu sampai tahun jani né liu ja upacara atep. Ugané Tumpek Landep ketemu Purnama Kedasa. Purnama Kedasa. Pas. Anu becik Nyepi ketemu Saraswati. Saraswati. Banyu Pinaruh ketemu Ngembak Geni. Ngembak Geni, oh. Ugané Pager Besi ketemu hari Rabu. Iya. Sing ini. Biasanya di Buda Kliwon. Ugané tumbén hari Rabu, Ci. Cuma jangan dong, sing. Engkén. Purnama jak ketemu jak Tilem. Sing ada udah ya. Purnama tu terang, Tilem tu peteng, sing mungkin. Ketemu. Masa? Itu ketemu. Udah di pura. Purnama mangku Tilem ada ané ke pura. Bencing amah Baygon. Engkén, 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 engkén. Apa dan kita? Tuh, obat lebu né warnané ijo tuh. Mana dia beli? Tuh, beli di Nyoman Maret. Di Nyoman, Nyoman Maret tuh. Apa dan kita? Toko né ngadep jaja paling mal tuh. Apa tuh? Vanessa tuh. Coba aja lepang kamu di botol air minum, kocok, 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 minum. Ah, cita coba. Sing. Ah, cita, cita dong, Mas, nih. Awang. Ah, ini tawang Baygon. Awang. Nyampur bisa? Bisa. Ci, nyoba malu, orang jangan sih. Sing mati di mana? Pasti bangko, Ci. Baygon orang, Ci. Makanya kita pelajin behidup jani raga di Bali. Oke. Sing tawang, Ci, jani gumi grubug. Sajan, Ci. Gumi grubug liak liu sajan. Ci sing nawang. Engkén. Cang di tol ubah aja liak, busan. Di tol ada liak. Di sana nih, mana apa nih, mana apa nih, mana apa nih? Ayo. Mana apa nih? Di sampai koncone apa nih? Oh, seman kéné ya. Seman Agung. Seman, seman. Si, Seman Agung. Seman apa nih? Seman Sétra, Seman Sétra. Ada, Seman Sétra, Ci sing ngerti. Nih, mana betul, betul. Seman Bedong, Seman Bedong, Seman Bedong. Lek pada ane pengken, gitu. Cangkal ngayah, jani. Bani, Ci ngomong ya, liak. Weh, cangkal ngayah, jani, kane madan di pura, apa dan pura dalam bumul. Bumul, bumul. Ah, oh, nih, prasana kane madan kula tuh, maya cuanan tutuan ya, kadang, Ci. Bani gitu, anjing. Ci, liak kita yang kita ada. Wah, orang belajar kene-kene. Amah, ya, ya. Oke, oke, liak. Wah, hebat. Nengil, ya. Nengil. Beh, berarti nyah liak dong. Ci, udah masa. Ya, udah kena, tutuan, cang. Ya, gitu dong. Tutuan. Mana gitu? Ah, upah yang itu yang kediri kedangnya. Au. Engkén nyeliak aja, udah aja kena diajak menurut kamar. Au. Tanyong, tanyong. Ngomongnya mesti, liak mesti. Bang, ngomongnya. Iya, Mas Aut. Munyi. Engkén. Aing, aing, aing. Cicing tuh, Yan. Ternyata cicing, ternyata kena dia. Dia mau gelem nih, nih, ajak ngatuh. Cang ibi kejadian gitu. Oke, oke, oke. Ibi kejadian sekitar, kan cang sekitar pula sekitar jam tengah sia tuh karena kenyal, ngasih petang nih. Sekitar jam 12 pada kuliah. Oh. Oh. Ketemu nih, wah, liak betul nih, ini api. Gitu api di pohon. Kok dia gitu? Begitu mau bangun, cang mémén, cang nyakan ternyata. Masalahnya apa? Sih ada masalah, ya nyakan biasa. Ternyata munyin-munyin kéné, munyin teplot. Ternyata kalian cang liak. Ci seger aja, cang ordo kan? Rasanya seger, jadi ci waras apa sih? Nah. Udah ngomongan gitu. Iya, ngomongan liak ciri ya tuh. Ciri angkala raga yan bo liak harus hati-hati. Engkén. Apa buin sekat ulian né madan Ratna Mangali. Telah mati masyarakat. Tadi mudah sandi. Tadi yo. Masa man Bung Ratna ji Mangali? Diah Ratna Mangali ya. Panakné walu nateng dirah, walu nateng dirah bisung liak. Pasti panakné bisung liak. Coba nak Bali. Engkén? Iya, nak inané macan, panakné pasti macan. Angkala hati-hati, iraga jani beliu liak maseliuran, raga jani majaga-jaga. Wah, majaga-jaga. Aliang banci tongos. Nah, nah. Nah, adi ngalih tongos, gén. Majaga-jaga. Jaga-jaga. Majaga-jaga. Oh, tondén, tondén. Da jenengé serem-serem. Madéng, madéng. Sing lah gaé magending, nah, magending serem. Iya, iya, doang gending serem. Sing gending serem. Ampunang bubat dumun. Ah, menang, menang, menang. Dan api dan niki, yo. Sabar, sabar, dumun. Liak belum landing kali di bandara niki. Karena bandara puun san. Nggih, nggih. Nah, anu niku, yéh, yéh. Kan kenapa, kan kenapa, nggih. Ilang kalah jebos mandan. Jebos mandan itu. Nggih, jebos mandan. Angkala jani majaga-jaga. Majaga-jaga. Alit-alit malinggih, alit-alit malinggih. Magending serem gitu. Magending serem. Dingehan gending cang jani. Inggih. Yang hujan turun lagi. Gending serem. Gending serem, gending. Ore, ore. Suksma Adi. Gending serem, lemo sing nawang. Eh, Bang, Bang, suling deh, suling, suling. Suling deh, Lek. Suling, suling. Suling gedé engkau. Suling gedé. Ginada Basur. Ginada Basur. Eh, penyanyi Gianyar nih, juara satu tembang pupuh terbaik di Bali. Pupuh. Ginada Basur. Ginada Basur. Paang jak mik, paang jak mik. Paang jak mik, kuang, kuang, kuang keras. Ah, pak, pak, mik, pak. Paang. Ah, coba. Nah, Bo. Yin, Basur. Coba, coba. Tengil lah bungut ini. Keponakanku, ketika sudah kuhancurkan. Tadi saya ada radio. Sampun. Alih, nada bungut alih. Sampun. Sampun. Mono, mono. Oh, yo, yo, siap, siap, Ci. Pang naik, cang duweg nih, Ci, belum. Sampun. Alih, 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 alih. Usahakan. Sampun. Stop. Mundur, oke, mundur, oke. Aduh, ida dané sareng sami sané wénten riki mumbul. Titiang juara satu pupuh Ginada Basur terbaik di Bali. Nunas sapu tangan. Apa sebut akon? Lihat. Cika nyuling apa sing? Dah gapul-gapul kita jeneng. Oke, stop, stop, stop. Bener, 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 bener. Oke, stop, stop, stop. Dah munyin nih. Baru mulai. Juara satu dia macam-macam. Sejak pendidikan lomba. Sampun reki sandikala. Bungut ci pelih tau. Sing bungut né pelih. Bungut ci penyanyi lawas. Apa? Jan Bero. Saya tidak banci. Apa, apa, ada? Sampun reki sandikala. Munyin tiba-tiba pancing. Apa? Palas. Salingan nih. Tidak begini. Bungut cupit ben jelek cerendut munyin gini. Mul alit. Ayo, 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 ayo. Jelek. Eh, jelek Badung, bungut cupit pasti jelek. Ayo, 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 ayo. Duduk, duduk, makan gini, bangke, jeng. Coba, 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 coba. Coba, coba. Mau Badung iya bisa begini. Sing makan apa kok dia senadi tetegar? Nah, coba. Jelajah, kira kok pang bisa magening. Kena madan guru lagu ci sing nawang. Nah, coba. Coba, nah, begening ci sing ngerti. Gending kan dan bungan kena pang. Nah, coba, coba. Ci sing ngerti, di bubuk ginada, si tawang. Oh, si tawang. Gending adeng-adeng. Nah, coba. Anu, tang ada madan, ada munyin gamelan, ada papatuh, ada. Benar, ada, Bu. Ada, Bu, oke. Mem, jangan sini. Oh, ada, ada.